lupa dicocol YouTube-nya Palang Pintu Gentar. Take control. Bang, mohon maaf bang, kalau kedatangan saya sampai bang Haji sama orang tua sama rombongan nih agak enakin di hati saudari-saudari cangcingnya abang ya semua nih. Saya pengen ngomong abang mulai nyerocos lagi di warisan. Sebelumnya saya ucapin dulu nih bang, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, baru tandanya orang Islam bang, bangun dari di atas papan. Dia nongkrong makanin tape. Siapa saudari di depan? Nih, rombongan bang Haji baru pada sampai. Tukang jablong kene kenceng. Baru kedodok di pinggir batu. Wah, ada tamu baru pada datang bang. Oh, bang, bang, bukain pintu. Kira pembantu bukan pintu. Bang, kalau orang dalam keadaan abang tentunya ada noni. Dari dulu itu tradisi. Bukan mau tahu satu rombongan datang dari mana mau mana. Lah kamu juragan sini bang mau permisi. Oh, jadi kudu permisi. Bang, mau lewat kemari. Mau ngapain bang ini? Wah, bang, antar-antar anak perawat pohon liwe kita mati. Artinya? Saya datang sama Bang Oji sama Robi sama rombongan dengan segala hormat. Bang, sekiranya abang terima dengan senang hati. Oh, jauh-jauh bang mau datang kemarin mau diterima dengan senang hati bang. Ya, sekiranya begitu, bang. Bang makan ketupat tetap lagi jangan lupa semua tamunya. Bang Oji udah datang kemari, saya pengen tahu maksud serta tujuannya. Abang nanya saya pengen tahu Bang Oji datang kemarin maksud serta tujuannya. Pengen tahu bang. Sebelumnya bang akan dikasih tahu sama juragan abang. Bang dikasih tahu. Abang kalau kagak dikasih tahu, abang jangan sok tahu. Kalau abang sok tahu, biar saya kasih tahu. Kasih tahu. Ada siang, ada malam, ada bulan, ada pas kasih tentunya ada matahari. Terus Kalau bukan antara yang hampir Hanifah yang cantik di dalam, gak bakal ada Bang Oji yang udah datang saya mau kemari. Nah, siapa ya? Lantaran Pok Hanifah. Pak Hanifah. Pok Hanifah. Lantaran siapa bang? Lantaran Pok Hanifah. Po Hanifah. Pok Hanifah. Po Hanifah sini ada tiga. Tiga. Sekali lo, gua potong lo. Udah kayak manajer lu gitu. Tukang warteg Po Hanifah. Terus tukang cuci piring Po Hanifah. Po Hanifah juragan gue punya orang tua. Nama orang tuanya siapa? Nah, tanya tuh. Bang Oji, ya namanya jangan kalang-kalang kemarin udah kena kopi aja nih. Bang Oji datang kemari lantaran yang Hanifah nama bapaknya siapa? Bapak Adnan. Haji Adnan, bener kagak nih? Yakin betul. Kalau kagak yakin kita banding kita kawin menjadi Islam. Waduh jangan. Bener lagi. Benar benar. Nama bapaknya bapak apa di mana belum tempat nih? Bang, agak salah Bang Oji di lemari, tapi saya urusan baru kuncinya. Agak salah Bang Oji datang kemarin, tapi saya kayak Pak Hanifah udah ada pulang dulu. Waduh, gimana urusan? Kalau itu ada kursi, kursinya nggak? Terus deh, Bang Oji di tempat saya. Mau nggak? Boleh. Boleh. Kuburan Cina ya? Suruh kuburan Cina, Kuburan Islam. kuburan Islam, Saya ngajiin. saya ngajiin. Biar kata Pak Hanifah udah ada yang punya. Biar kata kalau Hanifah udah ada yang punya, Saya bersikeras tetap bakal jadiin. saya bersikeras tetap bakal jadiin. Buset, banget tuh Bang Oji. Bang Oji. Yang pada gue sebentar. Bang Oji ini sekali potong mampus lu. Mau dibayar. Ya Bang Oji masuk kampung sini nggak sekarang masuk Bang. Ikan begitu mah ditusuk dalam kali kubur Bang. Malam pintu belum abang izinin abang masuk sebelum abang turunin persyaratannya. Waduh, Bang Oji kalau mereka pengen dapetin Pak Hanifah, ada syaratnya Bang Bang Oji. bunuh. Terus ini, terusin aja. Tanggung jawab apa boleh tambahin? Boleh katanya. Ada syaratnya. Bang, dalam kali kudu buang itu pasti itu terus airnya. Terus Kalau emang mau air itu mau sesuatu kita. Bang Oji. Yang mau nikah Bang Oji. Yang mau nyeblak siapa? Bang Oji. Kenapa lu yang ribet? Kok dibayar ya? Bang Oji lawan gua. Bang Oji lawan lu. Iya. Iya. Bilang nalangin. Hah? Lu nggak usah bang coba. Bukan cewek yang nembak. Kita cepat dan nggak matiin. Maksud lu? Ngomong abang, cepat abang buktiin. Oh, jadi lu pengen tahu gua namanya palang pintu. Iya. Pengen tahu palang pintu kayak gimana? Minggir deh, mantap. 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 Tadi kamu udah suruh. Pamit ya. Mungkin gila doa tuh. Bang, bulan roe jangan dihitung, baca ngajinya kudu pelan-pelan. Bang, ayo malu amar Bang Picung kalau nggak bisa ngaji main pukulan. Musik. Musik. Tadi juragan lu enak mainnya. Masa gua kata bang monyet lu. Tak tolong ganti. Apa ya? Peter Pan. Mana lagi? Mana aja jadi. Kayak gimana judulnya? Dos ya. Gua capek ya. Ya. Gua masih ngikutin. Aja. Alhamdulillah. Napas gua udah. Aduh, kayak seru. Cukup. Gua dibayar cepet, gua dipotong. Aduh, untuk lain bang, sebagai simbol kesatrianya akan Betawi ini benar nih. Bisa Bang Oji. Waduh, Bang Oji jangan salah. Ini banyak salah Bang Tahu, gua orang main pukul. Pukul beduk. Pukul beduk. Silat maksudnya siapa? Iya. Iya. Jangan kata bawa palang pintu, palang kereta, biar Bang Iko yang gini. Oleh kenapa pengen begitu sampai mana bakal saya jadi. Bintang kawan-kawan, saya ingin beribu satu. Artinya Bang. Sampai balik kalau punya jagoan terpaksa jagoan Bang Oji ada di satu persatu. Oh, jadi abang palang dadanya? Oh, iya. Itu kan. Mau abang palang dada, mau abang palang pintu, palang kereta, ayo patah-patahin. Oh. Kalau abang mau tahu yang namanya orang nih cuma satu yang belum bisa kalah. Belum bisa ada lain. Iya, Bang Iko, tenang aja Bang Oji. Bang Iko nih, sayur kelor enak dimakan. Cakep. Apa yang itu? Iya Bang. Pelor, jangan lupa jual kelor gitu ya. Musrik. Musik. Oh, udah ganti. Bentar dulu musik. Cukup. Lu kalau mau banyak nonton YouTube-nya. Apa? Palang pintu bentar. Udah promosi dulu. Mana jagoannya? Lah gua. Keluar Bang Oji mau masuk. Apaan mau masak? Masuk. Oh, masuk. Abang, asal tahu Bang. Dulu rawe tempatnya angker, Maksud lo? sekarang jadi tempat pemancingan. Maksud lo? Bang, kalau Bang Oji kemarin kan kayak orang cacingan. Buset gua kayak cacingan. Balas. Lah gua pakai gini. Ayo. Ayo. Bang, emang benar dulunya rawe tempat pemancingan. Oh, iya. Pemancingannya ada di Kali Pasir. Artinya Bang. Biar kata badan gue kayak cacingan, cewek sini baca naksir. Waduh. Kata siapa? Apa Bang tadi? Kata siapa? Tuh, katanya mau bagus sama pemuda gitu. Mas, saya kan di depan. Bang, nih hari-hari Minggu banyak orang cari hiburan. Coba-coba rombongan air diganggu tentang muka lu bawa sendiri kamera. Bang, jalan-jalan ke Sawangan lubang hidung air pancing. Abang kalau punya batu jangan sembarang, lubang hidung lu gua pancing. Hai, makanya cut. Coba lumayan. Alhamdulillah, tadi kamerahan. Biar seneng biar orang nonton. Mantap ini. Bang, kalau jalan ke pasar Koplo, jangan lupa kulis perak. Ini punya tampang terong tablo, kayak monyet atau perak. Ya, Ayo. Berobat 200, bayarnya 200. Jangan ngambek bang. Tanya aja yang megang di dapur. Cincin. Mata gua kecolok cuma. Tangan lu bau kampres. Lu bola lu kok tolokan lu. Bang, digorok dari Ciomas sebatang perak sebatang emas. Ya. Ini hari lu udah gue bikin hati gue panas. Leher lu gelorot kayak nanas. Waduh, buset, bola. Gila, bayar 200 somplak gue. Enak aja. Abang kalau jadi jago, ya ayah mundur bang. Oh gitu. Kalau abang jadi orang ganteng, ayah maju. Buset. Ganteng dari mana? Bang, lu dengerin nih bang, ya. Ini pengantin dari kecil gua rawatin. Ya. Udah gede penjebut. Buset, buset, lu siapa nih? Lu bilang nih, gua mantan lu. Mantan apa lu? Mantan pembantu. Mantan pembantu. Bang Mampang beli palu. Ya. Jangan lupa bu. Oh begitu. Bilangin juragan lu bang, ini nggak gampang dong juragan gua bang. Waduh, Gua lali gula Jawa di tek-tek ayam penyet. Gua beli mau ketawa ngeliat mukanya lu kayak ketek monyet. Monyet. Bang paling enak makan ayam penyet. Ya. Mau kita pakai dong bang. Ya. Biar kata tampang gua kagak ketek monyet, tapi perempuan sini minta gendong. Ah, jempe gua cek. Sal, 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 sal. Lumayan, gua beli ayam susu. Ayo. Hah. Sama bang Ipar lu kayak begini. Kayak lu. Masih ada satu lagi. Masih ada. Nih berani lawan nih. Sini lagi gini-gini mulu. Bang pinggang. Sini. Rasa-rasanya uang abang daripada rumus semua nih bang. Apa yang bang Haji sama abang ini boleh masuk bang? Aduh bang, masih ada satu lagi bang. Apa bang? Saya kagak pengen Bang Haji bisa berantem, saya pengen lihat Bang Haji bisa ngaji bang. Oh jadi abang kudu pengen tahu Bang Haji bisa ngaji bang? Apa pengen tahu bang? Simbol dunia ini sekarang simbol akhirat. Nah benar banget. Bisa ngaji, bisa silat, biar Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. ولقد صلى الله عليه وسلم ما سيدنا بمدح وكتابه بطول الأوراق. صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم من مكرم أهل الله وأوسعهم بالمؤمنين بالمال والرقاب. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bagaimana Pak? Apa Bang Haji udah boleh masuk ke pelaminan? Saya cuma bisa bilang Bang, bangga buat selatan apa Bang, bangga satu tahun penyikir, bangga buat sekarang bangga, nanti kita goyang di arah ini. Alhamdulillah Rabbil Alamin Pak. Saya cuma bisa harapkan Bang. Pak, berikan dulu jangan bapak. Artinya? Kalau berikan tinggal Bapak. Cakep Bang. Ya, kita doain Bang Haji.